Governu hahú reuniaun dahuluk ba estabelesimentu Gabinete Interministeriál Jestaun Krize. Iha kinta semana ne'e, nu'udar sorumutu dahuluk ba estabelesimentu Gabinete Interministeriál Jestaun Krize ne'ebé mak foin lalais ne'e aprova ona iha reuniaun Konsellu Ministru. Nune'e iha enkontru ne'e lidera husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, membru governu sira, PNTL no mós F-FDTL, hodi diskute kona-ba funsionamentu Gabinete Interministeriál Jestaun Krize, no oinsá servisu hamutuk atu garante nafatin seguransa interna ho di'ak relasiona ho atividade sira no komemorasaun loron importante sira ne'ebé mak sei realiza iha tinan ne'e nia laran. Ohin ami halo primeira reuniaun, para depois señór Primeiru-Ministru mai reuniaun para ami esplika ona kona-ba knaar kada ministériu, knaar saida maka iha rezolusaun ne'e rasik iha laran, i depois mai para atu haree ona sai katak interministeriál tanba ninia servisu ne'e oinsá para ita atu prepara kondisoens hodi selebra 12 de novembro, 28 de novembro, ita selebra Natál, Ano Novo, ita-nia adezaun ba ASEAN, ba sira tanba ne'e mak ohin mai ne'e para atu ko'alia ba malu, atu haree, para depois fahe tarefas ba malu, para oinsá atu ita hotu servisu ba ne'ebá. Servisu ba ne'ebá para oinsá atu kria situasaun ne'ebé mak kalma, hakmatek iha ita-nia rai, para atu nune'e eventu sira ne'ebé mak la'o ne'e la'o ho di'ak. Agora, ami mós mai ho Vise-Primeiru Asuntus Parlamentares tanba ne'e iha ligasaun mós ho kestoens de Parlamentu, ne'ebé mak ami rua kan saida karik, señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares sei ko'alia, sei liga ho Parlamentu para atu esplika saida maka ami halo para depois ita iha koordenasaun institusionál entre governu, Parlamentu para halo bele servisu di'ak liután kona-ba ida-ne'e. I depois husi ne'e mós governu sei bá informa mós ba, Sua Exelénsia Primeiru sei bá informa mós ba Prezidente kona-ba situasaun ne'e. Antes ne'e, Konsellu Ministrus aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza, ne'ebé kria Gabinete Interministeriál Jestaun Krize. Órgaun foun ne'e sei responsavel ba koordenasaun no definisaun termu sira, kooperasaun interministeriál nian iha situasaun risku grave ka ameasa ba seguransa nasionál, atu nune'e bele salvaguarda orden, seguransa no trankuilidade públika, nune'e mós garante atuasaun konjunta no koordena husi Forsa Defeza, Forsa no Servisu Seguransa, no mós ajente sira protesaun sivíl nian. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.